Уехали все на работу. Мы не подумали, что он полезет за спичками, доставать их и начнет делать себе что. Такая непрадбачлівасць бацькоў ледзь не каштавала жыцця чатырохгадоваму Ягору. Дарослыя паспадзяваліся, што хутка прыйдзе дзесяцігадовая дачка, але яна затрымалася ў бабулі. Ягор тым часам зладзіў пажар. 8 ноября в деревне Вулька-Обровская произошел пожар в квартире трехэтажного жилого дома. Работники МЧС были вызваны на место происшествия, были уже через 3 минуты. К этому времени очевидец, 35-летний сосед по дому, выломал дверь квартиры, горевшей на первом этаже. В коридоре обнаружил ребенка 4 лет, вынес его на улицу. 35-гадовы сусед Дмітрый Крыцкі зараз успамінае, што ўсе яго дзеянні на той момант вырашалі долі секунды. Слышу, кричит ребенок. Ну, помощь звал. Я спросил: «Ты сам?» «Да». Я долго не думаючи, чтобы не за топором, там, не за ломом бежать, надумал выбивать дверь. Выбил дверь, хотел сразу бросить сюда, дым на меня, я выскочил назад, хапнул воздуху, вот, и бросился к нему. Свой учынак Дмітрый не лічыць геройскім. Крыху збянтэжана кажа, так бы зрабіў кожны. На моем месте, конечно, каждый мог бы так поступить. Вот. Я не геройствую, там, як вышло, так вышло. И нормально, слава богу, жив. Пускай растет, здоровый. Маці ж выратаванага Ягора вельмі удзячная суседу, а з няшчаснага здарэння вынесла урок. Я хочу сказать большое спасибо соседу Диме за то, что он вовремя оказался и спас его. Так что будьте очень внимательны и не оставляйте детей одних так, как я. Усяго на гэтым пажары супрацоўнікі МНС эвакуіравалі чатырох дарослых і чатырох дзяцей ва ўзросце 6-7 гадоў. Пажар быў ліквідаваны, агнём знішчана маёмасць у жылым пакоі кватэры.